Kalahngan en maing ko. Keieu, I men wiahda kalahngan ong Samat Kauno, oh sapwellime kalahngan en pok me sansal ong ngehi, kitail pil kak pwurehng nan tehnpas wet, kitail en kalahngan en Koht. Mehn kapai pil mehkot, iretikitik 6, e mahsanih, mehkoaros me Sises kin mour en kupwur. Eri pwehki komwi oh ngehi at wia kapai pwehki se pwungda rahnwet, se ahneki kapai pwehki se kin mour, ahn kapwurelahng Kauno Koht at kaping ansou koaros. Eri mwohn ei pahn doudoula, I pil ahneki ansou mwahu pwe I en pil wauneki mehlel pwehki lapalap kan koaros me palien tiahk, mwomwohdiso, government, mehlel wauneki riei de nohno kan, lih akan, serepein kan, ohl akan koaros me pid ehupene de patpene wasa kiset. I pahn pekihda me I pahn doadoahkihte pein ei lokaia pwehki me I ahla, eri ih me I pahn soangen doadoahkki. Pekihn dahme sansalehng kitail oaralap me kitail ehupene, me mahsanih ketingpen atail doula. Kapwuredohng kitail nan wasahn wadawad, point pahieu me I soangen pwukadahsang nan iretikitik 10 lel 13. Keieun point mahsanih de ketikihki kapwaiada. Riei ko, kapwaiada kitail mihmi de wehwehki kitail en kohdohte Kauno. Kapwaiada kitail pahn peikiong dahme mahseno, koasoia kitail ale, oh kapwaiada ansou koaros kaidehn wasahte me kitail pahn isonoki kapwaiada, doula wai, wia ehu soangen mehkot me kaidehkin kupwuren Kauno, de kaidehkin rahn sarawihte, de kaidehkin ansou me kitail pahn kin ehupenehte. Sang ni et lel rahn sarawi, Kauno kupwurki kitail en kapwaiada ansou koaros. Madiu 7:21 kasalehiong kitail en wasao, dene kaidehkin aramas koaros me kin luhwei, Maing ngehi Kaun, Maing ngehi Kaun, me pahn iang kekehlong nan wehin Koht, ahpw irail kante me kin kapwaiada. Eri, kaidehkin ma I kesihnen wasa kapwaiada, I kin nannantier me I men pil kangoangehki kitail, kaidehkin wasa ansou kaudokte me kitail wia mwahu, de wiewia mwahu, a kohla ekis wasa tohrohr, a kitail wia dahme kan me wia pen sangka. So, ansou koaros. Eri, keriaun point, e mahsanih, nekinekid. Nan iretikitik 11 e mahsanih me mwahu, en nekinekid, dahme mwahu me se ese de alehdi. Kaidehkin se pahn kohdo wasa, I pahn alehdi ma dahme mwahu, a I pwurala, kihla ekis wasa tohrohr. Mahsen en Koht, e ong komwi oh ngehi, ih me kesempwal kitail en ese nekidla. Ia wasa kitail pahn nekidla ie? Kitail pahn kohla kihdi nan atail kohkohdo de nan atail Tupperware. So, kitail pahn nekidla nan atail madamadau, noumw ese kolokol. Kaidehkin pwurehng kitail, duwen atail kin kesempwalki atail kisin kohl kan, atail uros me ngalih kan, eh? Ia wasa kitail kin nekidki, kitail kin nekidla katohrehla pwe e peneinei de kesempwal, eh? Ih duwen mahsen en Koht ong komwi oh ngehi, kitail en ese nekidla de kanai, eh? Kanaiehng kitail koaros. Kesiluhn point, e nda dadau, dadaurete. Me dadau, kaidehkin dadau kohla, dadau nahna de tuhke. Dadau wehwehki dahme kitail tapiada, kitail en dadau lel imwi. Ih me nan atail oaralap e mahsanih, ketingpen atail powehdi, kitail en dadau, ma kitail pahn dadau lel imwi, kitail pahn iang mih nan oaralap me mahsanih, ketingpen kitail pahn iang powehdi. Eri, riei ko, sohte lipilipil dahme emenemen wahdo nan tehnpas wet, katoutou, soahng dahme emen wahdo nan kohdo, doukilong wasa kiset. Sohte wasa kis wasa se men alehdi atail mwahula, saledekla, kaidehkin nan tehnpas wet me wia wasa saledekla. De kaidehkin rehn senior pastor kan de Wahn Karongar, ahpw rehn Kauno kelehpw. Nan Madiu 12:16 mahsanih, koaros me pwangadahr me toutoukihla arail mehn wosin kan, kitail en wahdohng rehn Kauno. Ma kitail pahn epwehnki wahla katoutou kan rehn atail peneinei, kitail sohte kak mwahula maing ko. Kitail pahn wahla, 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 erein kihkihlang peneinei, kitail pahn duduwehte. Eri, ih me Kauno mahsanih, wahdohng ie, I pahn kihong uhk mehn wosin me marahra. Kalahs rahn point me mahsanih de katihtihki rong. Pak depe kitail rongorong mahsen en Koht pwopwoud ko. Pak depe kitail kin wie rongorong. Kitail anahne ese rong ketihtihong Kauno. Ia duwen atail pahn ese? Kitail pahn ese wauneki Ngehn Sarawi. Ma kitail sohte wauneki Ngehn Sarawi, kitail sohte kak kohwei ketihtihong Kauno de ese rong. Eri, iei iren kakehlail de kapatapat ong kitail koaros. Me nannantih, kamehlele me kitail koaros nannantih kitail en iang nan oaralap me mahsanih powehdi, a kitail en kolokol mehlel ahneki mohngiong mwahu ansou koaros, ahneki mehlel. Ih kepwehpwen souleng emen, kitail anahne koluhla mehlel. Ma kitail pahn kin koluhla likamw, kitail sohte kak iang ahneki ketin. Eri, ih uwen met me I men iang patehng, oh kalahngan en Kauno, oh Kauno en kapaiada mahsen kan me kitail wehwehki. Kalahngan en komwi, kalahngan en mahsen mwahu, oh rapada Kauno kaselel. Met, kitail pahn pil karonge gospel mahsen nan sang pwihn en Koulin, Deke en Likin Pohnpei, PNP. Mie nan emen 15 PNP. padahk oh pwihn en koul. A kitail pil ehu lokolok. I men wia kangoang oh pekipek pwehki dahme sansalehng kitail PNP. Mwomwohdiso en Mwoakilloa, mwomwohdiso en Pingelap, oh mwomwohdiso en Nukuoro sohte patehng. A I pahn peki, oh pil ngehi pahn pil iang, I pahn, kitail koaros en sewese riatail kan, nan deke kan, pwe ansou me re pahn leledo Pohnpei, a ren iang patehng. Pwe irail en weliepen mwomwohdiso koaros en kak ehupene pwe irail me malaulau. Kalahngan en kupwuramwail, kalahngan en mahsen, kalahngan en pwihn en koul malaulau, ahpw kaselel amwail kaunopada. Kalahngan en. Met kitail pahn ketieng nan